Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yai Jamil ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, nih minggu pagi Aye mau jalan-jalan sama Bang Bara nih, lari pagi ke pasar kaget. Tapi naik motor, apa gimana tuh ye? Sembari cari ondel-ondel, siapa tahu ada yang joget ya temen-temen nih. Ya udah nih, cus lihat aja videonya. Teman-teman, minggu pagi begini nih ya, Ayo biasanya lari pagi nih teman-teman. Kagak lari pagi sih, naik motor. Ame Bang Baron ya Bang ya. Iya, Jamile. Lari pagi sembari ke pasar kagetnya. Ini kita udah ada di pasar kaget nih teman-teman. Tapi kok sepi Bang? Oh, rame depan. Oh rame iya. Sembari nyari ondel. Mana Bang? Ayo lihatnya odong-odong. Mana sih Bang? Kagak ngeliat. Oh, dia. Iya, Bang coba lihat majuan. Oh iya noh, ada ondel-ondel noh. Ya udah kita parkir dulu dah ya di mari nih. Ya. Teman-teman, oh di sana noh ondel-ondelnya. Nyok ah, kita samperin ah. Nyok. Nyok. Tapi perasaan aja, noh ondel-ondel diem-diem bae nih. Noh lihat noh. Oh dia noh, ya kan? Diem aja, kita tanya ah, lagi ngaso apa lagi ngapain deh? Ini lihatnya, ini dia nih si info nih, ini dia nih. Cakep bener dah. Ngapain kok? Diem-diem bae dah. Joget ngape? Ntar dulu ya Po ya, ayo lagi ngaso ini. Duh capek bener, malah mata sepet ini Po. Lah emang habis dari mana? Ya habis begadang Po, malam mingguan biasa anak muda. Po ngapain kemari-mari? Lah biasa muter. Kirain nganterin ayah sarapan. Iya, joget dulu. Bentaran ya Po ya, duh pada pegel nih pinggang ya. Ayo joget dah, ntar ayah kasih duit. Oh no, minta ame Bang Baron. Lah beneran? Sarapan. Iya iya. Ya udah ya bener, ya udah ayo siap-siap dulu Po ya. Iya, tungguin. Empo ngejogor kayak duduk di sana. Iya, tungguin di sana ya. Iya, bentaran. Udah ayah suruh joget, mau udah siap-siap noh teman-teman. Ayo Pak, yang heboh Pak. Yang heboh Pak. Sudah. Lagi cek dek sana teman-teman noh. Tungguin dulu dah. Yaelah si Empo, mantep dah. Lihat dah, cantik bener ya si Emponya nih. Ini Bang Baron demen bener dah kalau ngeliatin kayak begini. Ya teman-teman. Jamile, uang ayo udah habis ih. Emang jalan-jalan cuma bawa duit 10.000 apa ya? Iya, kok tahu Jamile? Udah jauh deh, udahan aja malu kita nih. Itu ge duit dari dompetnya Jamile. Bener bang, itu kan tabungan arisan aja bang. Begini apa po? Kan buat ondel-ondel juga. Udah deh, pulang aja deh, ayo malu sama si Mpok. Udah videoin lama-lama cuma 10.000. Yuk, yaudah yuk, kabur yuk, pulang yuk. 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 Oh, maaf ya, Po ya. Ayo pergi dulu ya. Iya, udah. Apa maaf ya, cuma 10.000 jogetnya lama bener kok. Tahu nih emang klik buat Bang Barun ya. Iya nih, maaf ya Po. Ya udah ya. Ya udah. Hati. Iya. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Seger banget nih udara pagi. Pasti enak bener nih buat jogging. Aye mau jogging, biar aye sehat, kuat, badan aye keker kayak Deddy Corbuzier. Kebayang ge kalau badan aye keker kayak gimana ye? Hihihi, pasti keren banget tuh badan aye. Hehehe, ngayal mulu ah. Ya udah, yang penting lari dulu deh ah ayenya. Ngapain tuh si Jamile? Rajin bener, pagi-pagi udah mandiin kembang aja. Samperin ah. Ya ini, aye nginjek apa nih? Lembek-lembek begini. Ya ampun, lah, ucing. Ya apes bener, ay. Malah bau bener lagi nih, ucing. Ya ampun. Balon lucu amat. Lu enak balon, makanya kalau jalan hati-hati. Ya Bang Kalip tiga bener malah ngetawain aye. Au ah, aye ke Jamile aja. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Duh, seger-seger bener dah ini kembang-kembang aye. Ada yang merah, ada yang putih, ada yang ungu. Aduh, bikin adem bener dan ini mate. Dur, Jamile. Aduh, Jamile. Ngapain aye disemprot aye udah mandi. Aduh, Jamile. Woi. Maaf ya Bang Baron, maaf ya, maaf, aduh. Iya, kagak kenapa-napa Jamile, basah dikit doang kok. Lagian dah Bang Baron, ngaget-ngagetin aja segale. Iya, lagian aja ngeliat kayaknya resep bener. Rajin Jamile pagi-pagi udah mandiin kembang aja. Iya nih Bang, lihat dong kembang-kembang aja nih, seger-seger pan. Adem ngeliatnya juga. Iya Jamile, Aye juga ngerasain nih pagi kayaknya seger-seger bener ya. Udaranya seger, kagak tahu nih dari kembang-kembangnya Jamile kayaknya nih. Iya Bang, nih kembang aye no banyak bener. Ade kembang melati, ade kembang mawar, ade kembang sepatu, kembang tahu, kembang goyang. Pokoknya komplit deh semua ayo udah punya. Tapi ade nih ya bang, satu kembang langke yang ayo belum punya. Oh no, kembang apa deh yang baunya kayak bangke. Loh, bagaimana sih Jamile? Katanya udah komplit, tapi masih aja kurang. Iya, ada satu kembang ono ya emang yang ayah belum punya, orang kembangnya bangke. Kembang apaan Jamile? Yang bau bangke itu, kembang bangke. Lah bagaimana? Kembang bau bangke, pan kembang mau wangi. Ayah kagak tahu juga dah bang, ayah belum pernah ketemu sama no kembang. Namanya apa? Raffles apa sih? Oh, entu kembang yang terkenal entu ya. Iya. Entu Rafflesia Arnoldi, itu mah kembang bangke Jamile, itu mah bau. No. Amat Bang Baron tahu-tahuan. Lah iya, entu mau ayo tahu. Tapi Jamile ngapain mau kembang entu? Apaan? Tuh kembang bau Jamile. Lah ayo demen aja bang, ame kembang-kembangan ono, kembang langke ono. Tapi ntar dulu di Jamile. Kayaknya aye punya deh kembang langka juga. Nih kembang terkenal juga nih Jamile. Tapi bukan Rafflesia Arnoldi Jamile. Ada lagi, baunya bau-bau bangke juga. Masa sih aye kagak tahu? Nih kembang langka bener nih Jamile, tapi nih kembang terkenal juga Jamile. Mau kagak Jamile? Mau lah bang, mau beneran. Bener. Ye, coba ambilin dah buat ntar aja. Aye bawain. Sekarang apa ntar nih? Sekarang. Oh sekarang. Cepet. Yaudah. Ya bentaran ya, aye ambilin dulu ya. Iya. Ye, tapi kudu dirawat nih. Iya pasti. Yaudah tungguin bentar. Iya deh cepetan. Jangan kemana-mana. Aduh ngomong mulu cepetan. Iya bentar. Yaudah tungguin mari. Hehehe, biar rasa nih Jamile. Lagian kemarin ayah dikerjain sampai badan ayah kaku kagak bisa gerak. Sekarang gantian nih, rasain nih kembang langka, kembang pasir alias tai kucing. Mang enak Jamile. Aduh, ayah kagak sabaran bener nih punya kembang langke. Ah, tumbenan amat ya Bang Baron, baik bener ame ayah. Padahal kemarinan udah ayah isengin. Jamile, ini kembang langkanya ayah taruh mari aja ye. Ntar Jamile buka ye. Iya bang, taruh situ aja, ayah lagi nanggung nih nyiraminnya dulu dah. Ini kembang apaan sih sebenarnya? Kayak jadi penasaran bener dah. Buka aja dah.